I kisas lo yega na un momento ku gobièrnu lo mester hinka plaka den fondo di AOV pa reskatá esaki. Pa tur sektor ta konosí ku otro aña e reservanan pa e fondo di penshun di behes ta kaba i pa e tempu ei mester tuma un desishon riba opshonnan pa un fondo sostenibel. SVB mes a presentá opshonnan manera entre otro subi edat di penshun òf subi e prima. Echo ta ku mester ta opshonnan sosialmente deseabel pero finansieramente faktibel. Minister di Finansa sa esei tambe. Diálogo sosial lo sirbi pa pone gremionan di tur sektor na mesa pa asina yuda pensa riba solushonnan sostenibel pa retonan nashonal. Un di e asuntunan ku e gabinete nobo mester atendé kuné ta e situashon krítiko di e fondo di AOV. Minister di Finansa ta bon konsiente di esei. E ta kuminsá na pone e situashon di awe den perspektiva. Dia ku e fondo di penshun ku SVB ta manehá, AOV, a wòrdu lantá, e edat di penshun tabata 65 aña i nos siudadanonan tabata biba un averahe di 70 aña. Kemende fondo aki su mester a karga un periodo di mas o ménos 5 aña. Atrobe ku sumanan hopi mas abou tambe di aporte ku e penshonadonan ta risibí. Awor aki e edat di penshun ta 60 aña i nos siudadanonan ta biba un averahe di 80 aña. Ke men miéntras ku ora lo wòrdu lantá mester a krusa 5 aña, awor aki e mester krusa mas o ménos un periodo di 20 aña. Esaki ta algu insostenibel. Loke ta krea un défisit kresiente ku na final di 2014 lo agotá e reservanan di SVB pa loke ta penshun di behes. E fondo di penshun tin un défisit anual di mas o ménos 50 mion florin. E echo ku e fondo tabata tin reservanan a hasi ku ainda gobièrnu no mester, ban bisa, aportá na esaki. Sin embargo, e momento ku e fondonan ta kaba ta yegando hopi rápido, segun pronóstikonan e lo ta otro aña kaba i komo tal desishonnan mester wòrdu tumá rápidamente riba esaki. Den un presentashon na sektor sosial, direktor di SVB a presentá diferente senario pa reskatá e fondo di AOV. Entre otro, subi edat di penshun, oumento di e prima òf un kombinashon di esaki ku otro faktornan. Atrobe edat di penshun mester subi i ku lo mester hasi algu ku e primanan tambe di SVB. Anto awor aki ta deliberando di ki forma por perkurá pa esaki ta un desishon ku ta sostenibel a largo plaso, ku ta benefisiá e trahadornan ku ta trahando awor aki, ku ta kumpliendo atrobe ku nan parti pa asina nos grandinan por risibí e suma aki, pero di otro banda tambe e desishonnan ku por perkurá pa e grandinan tambe por tin un entrada digno riba un periodo largo. Tantu partidonan representá den Staten komo e propio minister ta konvensí ku gobièrnu mester tuma e desishonnan aki i ku esaki lo ta na benefisio di e diferente gruponan. Asina mes tin ku evaluá si lo apliká e solushon den forma sekuensial òf inmediato. Echo ta ku ta trata di un situashon di urgensia. Nos a wak na Kòrsou ku e nan a bai di 60 pa 65 aña den un biaha, dus no ta tin ningun fase transitorio. Esei ta signifiká tambe ku ora e prima ku e suma ku bo ta paga for di bo salario pa e fondo di penshun no mester oumentá òf no mester oumentá hopi. I di otro banda tin paisnan manera na Hulanda unda ku e kambionan aki ta sosodé den un fase mas transitorio, den un periodo di algun aña unda ku poko poko edat ta oumentá te na Hulanda por ehempel lo bai na 67 aña i asta e ta subiendo tambe. Dus esei ta atrobe desishonnan ku lo mester wòrdu tumá den konhunto di kita e mihó forma pa hasi esaki. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.